Dee Kreesch, deen der elo grad héieren hunn, ass dee vum roude Schéierschwanz, däitsch Routmilan, eisem faarwegste Gräifvogel zu Lëtzebuerg. De Routmilan mécht säin Nascht am Bësch, mee e jot awer haaptsächlech an der landwirtschaftlecher Fläch. Oft gesäit een en am Summer hannert den Traktoren, déi méien, well do falen natierlech ganz vill blesséiert Déieren un an déi sinn dann säin Haaptfudder. Also de Routmilan ass wierklech op Westeuropa beschränkt. Mir hunn also deementspriechend eng enorm grouss Verantwortung fir dës Aart. Et kann een e bësse vergläichen wéi den indeschen Tiger, sou ass de Routmilan déi Aart, op déi mir besonnesch mussen oppassen. De Routmilan baut am Bësch ganz grouss Näschter aus Reiseg, déi en allerdéngs dann mat Lompen, Plastik an aneren Dreck verziert. An dat ass oft eng Ursaach och firwat datt déi Jonk respektiv där aginn, well sech do Nätzt hält, dat fir si net ganz gutt ass. De Routmilan ass bedrot, an zwar virun allem duerch d'Zersiidlung, duerch d'Zerschneidung vun deenen natierleche Flächen. E fënnt ëmmer manner Juegdgebidder. Wann ee wëllt dem Routmilan d'Liewe méi einfach maachen, kéint een eventuell ënnerbannen, doduerch datt ee kee Plastik an Ähnleches an der Landschaft leie léisst. Maacht mat bei eisem Gewënnspill! Hutt der den Auteur vu deem nächste Geräisch hei identifizéiert? Da schreift eis e Kommentar oder hannerloosst eis eng Mail.